Misulat ya iting dalit kang Apung Gracia uli da ring aduang sangkan. Mumuna, balang mangadi o tutuklu ing novenario ampong kafiesta nang Apung Gracia, ala kaming gagamitan a dalit a makaparikil kaya. Gagamit kami mu karetang Marian songs a agyang nanung kafiesta na ning Birhen, malyari mu lang gamitan. Uli nita, king initiative na ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Yu Lacap, penikuanan ming panigobrang lunto ya iting dalit. Bayu mi ya isulat iting dalit, memungutang kami karing aliwang tau ampong makatuang ating karanasan kang Apung Gracia. At kapamilatan da ring karelang karanasan, karin mi ya binase, karin mi ya asulat iting dalit. Sabi na pin JC nandin, baka nita apapalwal mi itang amanu king dalit. Mumuna, gewa mi pin tang men-interview ke pa. Kayari mi men-interview, diniretsu ke king pisamban, karin midaun kami metung a panalangin. Mengadi kaming rosaryo, migdebosyon ke kang Apung Gracia. Kayari na ning pamanalangin mi, diniretsu kami king altar na ning pisamban, at karin mi ya pisasabian ing dalit. Nung nanung buri ming damdaman, nanung buri ming pakit, ne? And balu mu, balu yu, masakit ye. Kasi, kukonsider mu ring miyayaliwang factors. Biblical, theological, ampong experiences. Kasi kailangan mung pakit karin na i Apung Gracia, ali ya Apung Ginu. I Apung Gracia, metung ya mung, o metung yang kayantabe tamu, bang mas lumalam ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Kumbaga, kailangan tayang pakit na tatayra na katamu king Apung Ginu, pero aliwa ya ing Apung Ginu. Nan, ing pawagan na ning kanta, ning dalit, sagli mu e, atin yang atlung buring sabian kekatamu ing dalit. Mumuna, i Apung Gracia anting patulunan na ning balen. Pangadua, i Apung Gracia anting manayit kekatamu papunta king keyang Anak, i Jesucristong Ginu tamu. Pangatlu, i Apung Gracia king libutad da ring miyayaliwang karanasan da ring tau mabalakad. Atin tamu kanya-kanyang kwentu na kayabe taya i Apung Gracia. Anyang memakbung ing Bulkan Pinatubo, anyang martial law, anyang World War II, ampong aliwa pang karanasan king bie tamu na kayabe taya i Apung Gracia. At detang atlung areta, akit tamu king dalit a ini, na i Apung Gracia, kayabe taya, tatayra na katamu, ampong e na katamu paburen, ilapit na katamu king keyang Anak. Mananu na sanang king kapamilatan na niting dalit kang Apung Gracia, lumablab pa ing debosyun tamu kaya, at lumalam ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Kapamilatan na sana niting dalit a ini, mas akit taya i Apung Gracia antimong kayabe tamu king bie, ampong lalapit na katamu king Apung Ginu. E tamu sana kakalingwan, i Apung Gracia, kayabe taya king balang sitwasyun a darananan tamu. Virgen ke panua na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, memalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang ngan ning pakalulu at kalam na king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan ning Apung Gracia, king anak mu lapit mu ke sana. Idua mu ing pakalulu at kalam na king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Gracia, e mu isaup kekami. Pie mu saup mu kekami. King oras ning kasakitan, o Indu, ika ing lalapitan. King oras ning kagipitan, grasya mu yang anyawaran. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninu ika ing saup mung alang angga. O Indu, lingapan mu kami. King manungkal ning kabilian, o Indu, lunus mu yang papauran, king masipit ning daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakalulu Angga king kamatayan, pamasusian ka nuan, Virgen Maria, uling mipnu ka king grasya. Ipanalangin mu, ipanalangin mu ke ngan, king Kristong Anak mu. Salamat king maslag ning pamaganape king maralumdum ming bie. Parangalan da ka, leguan ning Indu, ngeni at kapilan man. Pamasusian ka nuan, Virgen Maria, uling mipnu ka king grasya. Parangalan da ka, leguan ning Indu, ngeni at kapilan man. Miparangalan ka, O Maria. Nasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasaiyo. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo. Turuan mo kaming sumunod sa landas mo. Taglay mong kariktan at kababaang loob. Mariang ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dinggin, Ina. O mahal na Ina, ipanalangin kaming lahat at turuan mo kaming maging tapat. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo. Turuan mo kami sumunod sa landas mo. Taglay mong kariktan at kababaang loob. Mariang ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno Taglay mung kariktan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos, kalugod-lugod ka. Omni Trino et Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino nobis dona et in patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Deta pung bisang mangumpisal, talakad la pu banda ketang arap na nining kumpisyonaryu, bang kanita balu ku nung pilan la, bang kanita makapakiabe ku pu keng Oras Santa. Salamat pu. Korona ning pakalulu. Ibpa ming atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli ya mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampon king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku, king grasya mu pakalulu, kapuan me ining pusu ku, kapuan me ining pusu ku. O Talapamatula mi, a babie na ning Dios kekami, Siklu tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan, ampo king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king tula. Ing mumunang misterio, ing pamikatawan nang tau ning Dios Anak. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo nang Maria king pinsan nang i Isabel. Ibpa mi atsu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu sa kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangayakit ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sana pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc auxilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da, at layun kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king Santo Papa. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu para king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu. Para king kanamay aldo, munta tamu pu king page 25. Ing malambis a aplus ning metung a ima. Kalugud ku keka, anak ku, at e mu nanu ing pamakamal ku keka. Sukat mu isane ing sarili mu king pamanalastas kaniti karing binang dakal a mikakalating bage, karing binang dakal a pamikatagun a halus e mapapansin. Antimo ing aldo iti, ing maningning a aldo a pigkalub ku keka, ing kule asul ning banuang alang biga, ing kikislap nang kaningningan ning niebe a aplusan na wari ning aldo, Ing kule ning maligayang manto a pangambil ku keka, bara kang ipaglualu. Ing puti na ning kakung kalinisan a baru a buri kung pangambil king katawan mu. Deting simpling bage-bage mengari la king malambis nang aplus ning metung a indu para keka. Ipaniwala mu lakwas a lakwas ing sarili mu kanaku. E mu akakit king ngeni bukud mung aku ing kekang bie. Ipanalangin mu ngeni ring kekang kapatad, ding pari ning kanakung kilusan. Ing aldo a iti, nanu man ing idaun mu para karela, ipagkalub ku keka. Manalangin ka, samantalanan mung makinabang kaniting panaun ning kapaynawan, ban milub kang lalung makiduang king pusu ku. Ibayu mu aske ing balang penandit niting patingapun king pamikapagsalita mu kaku. Buri ra kang damdaman a siwala, anak ku. Gawan mung metung a panalangin ing sablang bage. Siklaud tamu pu, magbalik tamu pu king page 10. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Birhen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan ning kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi, inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag. Ipanigapu mi mu naman, ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning Ebanghelyu, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili mi, ampon karing malalaguang pamakipag-ugnayan king yatu, ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung para tupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampon ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu, agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kanitang oras na ning pamagdesisyun, a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin, ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampon king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampon ing pamibie-bie maluka, antimo ing aduan ning Ebanghelyu, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampon king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka, ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos, ampon karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampon pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanlualu. At katataulian, angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka, king kamalayan ming ing ateismo papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios ing kaumisan at kalapastanganan. At makanyan mu naman ing dewakan ampon kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatas mi la ring kekaming panimanman king mitmung kapanaligan keka. O Ima nang Jesus, at kekaming makalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu. O mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Talakad tamu pu para king kanamay aldo ning nobenaryo, parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusta, paglasang ining kabiayan, mipusal kening sigwa, O Indung Birhen, O Maria, mitmu ka king grasya. Aku pu'y magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung mal, damdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu king babo. Siklaud tamu. Antipona, nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktakan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka, ilugud mu kekami, king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian kung mangapagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas, mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king malagrasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku man magkonfesar, ampon tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Virgen, kigling e miriktan kasalanan a ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Virgen a mipmu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angeles at santos, king mipnung kapakumbaban pupugayan da ka pu at gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku, a king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampon magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan, ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin, o kalinis-linisan a Virgen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti matulid pin bina, ing payampun kung dumurup keka. Ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan. Uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan aigkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Yana sa. Talakad tamu pu. Maria nganang dungis, tala ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang ka, gumpelan king marok, ampon pamanatbus king kekawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iting yatung pilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios Anak, iking pakaluluan, panwalu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami angga bang kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iting yatung pilpakan mu. Iyatyat mung gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie, ampon alang atnang sibul ning e gana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria. Pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ning kabud grasya, Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka namang indu ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu ampon ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu. Lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian, at ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu pu ngeni, taimtim king lub tamu, ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku. Ba keng asuyuan ning Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan, king anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni, ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngeni, ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka. Kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangan ke sa ing maligayan da ke, apurian da ka karin banua. Ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Kapurian king Virgen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka kiyakitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka kiyakitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya nang Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan ding ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Virgen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Virgen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man karing e pabilang a migsantung king kekang pakalulu. Minyawad king malmung pamanampun a sikwil mung e mu mo salingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Virgen ding Virgenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king malmung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tinguran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan. Ya nasa. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios, a manibalat sisiasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mu i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran neng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampon pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibala na, anggana king miras ya king sadsaran king bie alang angga, kambe da ring obehas a peniwala mu keya. Ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios, a santungan at teyapangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampon pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau, kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia. Papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan, isundu mu sanang yubug king kekang mayap a alimbawa. Tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Manatili tamu pung makasiklod. Tantum ergo sacramentum veneremus servi, et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides sublimetum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sidet benedictio prosidenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. Apanibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depot me ing pamanatbus king metung katawan, king mitmung kapanaligan, papasiag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagulan nang likat ing bunga ning dapat mung pamangapu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Purian ing Dios. Mipuri ing Dios. Purian ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e munanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e munanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua at kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen Birhen ampo Indu. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Manatili tamu pung makasiklod. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manlualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios. Patulandungan ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel. Ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. Santo Padre Pio. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bang nan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king banal a misa. Salamat pu. Mayap a gatpanapun pu. Ding intensyones kaniting misa ila pin ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca, RJ, Gemma, Erwina, and Austin Jake Calixtro, Mr. and Mrs. Jeremy and Ezekiel Joy Ellsworth and family, Dr. Joshua Elmer, Doktora Katrina, and Josh Eli Dungca, GR Bank Credit Department, Dr. Jeffrey de la Cruz and family, Santa Maria Home Site CPC, Honorable Marjorie Sambo, Honorable Jerry Magsino, Honorable Noel Castro, Dwight Morales, Linda Lyson and family, Luis Antonio and Michelle Lyson and family, Catherine Elaine and Rafael Lyson, Mary Joy Reyes and family, John Rem, Frances Grace, and Abjel Luis Lyson, Corazon Rodriguez, Vicente Medina Jr., Mrs. Jassy Beagle and family, Jack and Esther Mims and family, Archimedes and Rose and family, Mrs. Nelia S. Canlas and family, Rodriguez and Yalung family, Normita Sanchez and family, John Paul Icasiano and family, Mr. and Mrs. Eduardo Ocampo and family, Mrs. Resita Serrano, Mr. and Mrs. Froy Galang and family, Lacanlale and Ginto family, Quisito Bundalian, Mrs. Corazon Catap and family, Año Nuevo family, Lauro Lingad and family, Hannah Rosen and Hannah Rosel Bautista, Linda Soleman Andres and family, Laksamana family, Kim Manalo, Lolita Velasquez, Africa Navarro and family, Joel and Marian Ubaldo and family, Dan and Jeng Baluyot and family, Mrs. Lydia Veray and family, Mr. and Mrs. Joseph and Beng Pasamonte, Virgie Del Mundo, Aris Del Mundo, Jun and Susan Sarmiento, Magat Dungca family, Rolando and Lolita David and family, Efren and Arlene Timbang and family, Kent and Linda Generet and family, Joey Michael Enterprises, Uno and Yuna Lagman and family, Andrea Garcia and family, Emerita Tiglao and family, Mr. and Mrs. Justin Montano and family, Remedios Concepcion Garcia, Mr. and Mrs. James and Ina Concepcion, Eunice Diaz, Mrs. Tony Rose Dizon, Lauro Tanglao, Lagman and Guevara family, Normita Concepcion, Marites Climacosa and family, Mr. and Mrs. Joseph Rivera, Mr. Rustico Sanchez and family, Nilo Ocampo, Mr. and Mrs. Ernesto Peña, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Mr. and Mrs. Mika and family, Alan and Lenny Madlambayan and family, Eller and Malu Madlambayan and family, Ian, Beck, Naira and Norma Madlambayan, Marivic Benitez, Gary Saludes and family, Mr. and Mrs. Jonas Jose Samson, Mr. and Mrs. Percival Bargola, Elvira Punsalan Machuca and family, Mr. and Mrs. Jovenal Sanchez and family, Mrs. Concepcion Madlangbayan and family, Flor Torres and family, Manding Tuazon and family, Roel Madlangbayan Punsalan and family, Mr. and Mrs. Carlos Simbol and family, Dolores Legaspi and family, Blesma Perez and family, Roel and Tess Carangyan and family, Mel Ignacio and family, Rani and Vines Abella and family, Mrs. Rowena Basa Paras and family, Rosita Pascual and family, Jose and Rosario Gonzalez, Mariette Day and family, Nico Mejia, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family, Peter and Lita Lorenzo and family, Manugid family, Doktora Marilyn Due Angeles, Mr. Salvador and Nida Manliklik and family, Mrs. Marilu Dizon and family, Mrs. Zenaida Santos, Omar and Jacqueline Arcilla Valmoria and family, Mr. and Mrs. Romel Bundalian and family, Mr. and Mrs. Joel Mendoza and family, Sanchez Adriano family, Eban Reb Paras David DiCarpio, Mr. and Mrs. Eduardo Lapira, Alex Bulan and family, Arnel and Gloria Soto and family, Rem and Yolanda Aquino and family, Dolor Mangalino, Lenny Jaca, Priscilla Peña and family, Ryan and Grace Garcia and family, Cherry Manalo and family, Myla Mangalino and family, Sanjin and Marilyn Lagman, Pimentel and Cabrera family, Behar and Veran family, Mr. July Dizon and family, Mrs. Zenaida Paginto and family, Mr. Norman Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Nelson Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Rodel Luna and family, Benny Lyson, Teresita Orsal Vita and family, Mirna Bamba and family, Mr. and Mrs. Rosel Dizon and family, Pen and Lizzie Aranillo and family, Vicente Medina Jr., Corazon Rodriguez, Lina Layug and family, GR Bank Mabalacat Branch, Paho family, David Cruz family, Rasha Sambo, Mr. and Mrs. Teresita de la Cruz, Mirna Kasupanan and family, Marisa Cosio, Mr. and Mrs. Domingo Kasupanan and family, Dr. Weng Torres and family, Carmen Aliera and family, at Lubola Chapel Pastoral Council, San Nicolas de Tolentino Youth Ministry, Lopez family, Mr. and Mrs. Miklat, Myla Galang, Romel and Evelyn Perez and family, Alice Kayanan and family, Rosalinda Datu and family, Mr. and Mrs. Randolph Chiaro, Don Teodoro V. Santos Institute Administration and teachers, Mr. and Mrs. Brian De Jesus and family, Mrs. Corazon Gotiangco and family, Mr. and Mrs. Bienvenido Cabrera and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Feliciano and family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Mr. and Mrs. Rex Vergel Tuazon and family, Mr. and Mrs. Ronald Tuazon and family, Mr. and Mrs. Gerald Tongol and family, Sister Amada Tuazon, Angelito Manaloto, June Sanguyu, Ramil and Joan Sanguyu and family, Mr. and Mrs. Antonio Medina and family, Mr. and Mrs. Manuel Magat and family, Mr. and Mrs. Bernardo Hoxon and family, Cherry Aquino and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Mr. and Mrs. Renny Tongyo and family, Lolita Fernandez, Erlinda Talusan Dizon and family, Nick Tiglao and family, Angelita Luat and family, Eric and Maricel Briones, Dominador and Didi Sanchez and family, Aneth Morales and family, Mr. and Mrs. Philip Repato and family, Reggie and Joan Punsalan and family, Angel Gueco Concepcion and family, Ami and Bert Pangilinan and family, Mary Jingle Lansangan and family, Ernesto and Lorna Manarang and family, Princess Ular, Ray Shalin Junio, Tuazon Magat Ryan and family, Agnes Conanan, Adriano family, Mrs. Ofelia Dizon and family, Tamayaw family, Honorable Victor Kokoy Tiglao II, Honorable Cherry Manalo, Michelle Gozon and family, Miss Ramona Laxina and family, Roberto Abubo, Salunga and Pecson family, Roel Espino para king kayang birthday, Mr. and Mrs. Carlos Cortez para king karelang wedding anniversary, Perlita Soriano and family, Crisostomo Noveno and family, Mabalacat City Association of Private Schools, Danjem Policarpio, Mr. and Mrs. Marcelino Salunga Jr. and family, Concha Rodrillo and family, Kokoy Singalawa Sr. and family, Lalaine Ignacio, Evelyn de Guzman para king kayang birthday, Annie Briones, Bebet Briones, Dizon and Consenco family, Jesse and Violeta Sibal, Aida de la Cruz Silianteng and family, Roland and May Samson, San Joaquin Elementary School, Accutrust Diagnostic Laboratory, Ellis Jenen Cuadro para king kayang birthday, Peds and Ruth Orsua and family, Mr. and Mrs. Romy Samson and family, Mr. and Mrs. Donald Pangilinan, Ranches family, Dana Cristel Puig, Carol Bondoc and family, Warren Bondoc and family, Evelyn Escoto and family, Mrs. Anita Canlas and family, Mr. and Mrs. Bong Pangan and family, Eddie and Guy Angeles and family, Buenaventura and Estela Razon para king karelang wedding anniversary, Novicio family, Bernardo family, Beltran family, Cabuso family, Orancia de la Cruz, Shannon Nucup para king kayang birthday, Lolita Tua, Joseph John Manarang, Marilu Pineda, Gino Patrick Obenario, Rowen de la Cruz, Gia Canlapan, Rosalina Gatbonton, Cherry Miranda, Rustin J. Garcia, Jesset de Jesus, Carmen Mercado, Juana de los Santos, Jack Conrad, Jesus Yusi, Rogelio Yusi, Sandro Yusi, Mr. and Mrs. Conrado Sarmiento and family, Reynaldo and Kathy Vergara and family, Engineer and Mrs. Mark Anthony de Guzman and family, Maria Lacap Ginto para king kayang birthday. Para king makapasubaling kapagnasan da ri Liam Raven, Luan Raven and Lian Elois Dungca, Jonah Elijah P. Dungca, Mrs. Luz Viminda P. Dungca and family, Bonifacio Lyson, Allen and Alice Magat, Carmelita Torres para king kayang speedy recovery, Mary Christine and Jason Ozaeta and family, Gumercinda Del Carmen para king kayang complete healing, Dizon Marcelo family, Carlo Remigio Madlangbayan para king kayang complete healing, Peter and Abby Flores and family, Arnold and Susan Bongato and family, Tita de la Cruz and family, Aaron Canlas, Due Lumpay family, Gonzales Kayanan family, Evelyn Candelaria and family, Nenita Martinez para king kayang complete healing, Maria Teresa Medina Panganiban para king kayang complete healing, Ian Joseph Calma, Honorato de Jesus, Reynel and Joyce Bungay, Roy Christian Ignacio, Rene Niño del Rosario and family, Amy and Stanley Simpson and family, Tony Simpson and family, Leng Magtoto and family, Mia Ingrid Cosmilio, Mary Ann Morales, Chris and Sonia Madlangbayan para king karelang complete healing, Danny and Beth Belani, Donida Dizon Morales, Edwin and Juliet Sanchez, Howie and Ira Lane Lau and family, Alma Malyari and family, Betty Lou Sanchez, Ryan Lai, Ethan and Dos Cruz, Rufa Turla, Bill and Frida Rhodes and Macam family, Marites Salunga para king kayang complete healing, Pepot and Res Canlas para king kayang complete healing, Myla and Estrella Galang and family, Virgina Ocampo, Masiklat family, Dennis Conanan para king kayang complete healing, Petronila Dizon para king kayang complete healing, Jose Pepe Hizon, Elmer Let Villarosa and family, Linda Datu, Joel Miklat para king kayang complete healing. Aurora Bautista para king kayang complete healing. Rosalina Cunanan para king kayang complete healing. Pedro Del Mundo para king kayang complete healing. Daryl Kiok, Lutgarda Razon and family, Chancoco family, Philip, Rochelle and Calvin Galolo, Oliver and Odette Chancoco and family. Para king kaladua da ri Pascual at Juanita, Elmer Jose II at Agapita, Villamor and Loreta, Roman and Segunda, Romulo and Maria, Juan and Amelia, Bernard Anthony and Belen, Celestino, Maria Vicente Jr., Danilo, Roberto, Eddie Artemio, Virginia Pompoe, Dominga, Crescencio, Esther at Ernesto Sr., Domingo, Razon, Roberto, Virgilio, Maria Teresa, Conrado, Marcelo, Joselito, Cesar, Enrique, Felisa, Romulo, Angelito, Milagros, Domingo, Jacob, Vernito, JB Christ, Siriaco, Lourdes, Arcadio Sr. and Leonora, Remigio, Wilfredo and Dominga, Leopoldo and Anita, Ricarte, Erasto and Marites, Christopher and Renato, Felicitas and Brigido, Victor and Rosalina, Eduardo, Pablo and Maria, Pablo and Candida, Conrado, Conchita, Rudy, Luz, Eliseo and Belen, Eliseo Jr., Luciano and Teresita, Jose and Paz, Libertado and Leticia, Juanito and Marcelina, Ponciano and Lolita, Pacifica and Policarpio, Jose, Afric, Juan, July, Romeo, Ruth, Maria, Sosimo, Paciencia, Violeta and Celestino, Marino, Antonina, Benito, Amada, Pedro, Nicasio, Gina, Emilu, Choi, Romulo, Constancia, Virgilio, Ronaldo, Lorenzo, Anastasio and Loreta, Renato, Ernesto, Iraida, Delia, Buenaventura and Avelina, Edgardo, Godofreda, Zacarias, Estanislawa, Victoria, Minandro, Fatima, Agnes, Tess, Felisa and Mariano, Ramon, Purificacion, Homer, Michael, Severo, Tomas, Engracia, Erlinda, Demetria, Filomeno, Emmanuel, Wilfredo and Dominga, Velarto, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa and Rogelio, Angelo and Lita, Elias and Natalia, Jose, Maria, Rosalina, Lucia, Consolacion and Dominador Sr., Renato, Norbert, Arnel, Florentino, Angelo, Peter, Ricarte, Renato, Rogelio, Antonio, Robert, Rowan, Ricardo, Aurora, Alfredo Sr., Simplicia, Alfredo Jr., Amelia, Joseph, Lilia, Gregorio, Realin, Diane, Alfredo, Enrico, Wilfredo, Luis, Fortunata, Justino, Rufino and Maria, Joel, Genaro, Josefa, Orlando Sr., Jose and Dominga, Royland, Victor, Elpidio, Juanita, Alvaro, Amado, Anacleta, Emilio, Daniel, Franco, Wilfredo, Ori Majoy, Amelia, Inocencia, Severina, Jose and Amancia, Magdalena, Amencio, Lucila, Esmeralda, Frank, Orima, Wilfredo, Carlos, Carlos and Severa, Angelito, Luis and Ofelia, Celso, Felix, Jaime, Florencio Jr., Calisto, Rosario, Leopoldo Jr., Ponciano and Belen, Celestino, Amando, Romy, Regidor, Silvestre, Marcelina, Virginia, Angelino, Harold and Angeline, Dennis, Ruben and Gracia, Howard, Herald, Rolando, Crescencio, Crescenciano, Rosario, Maria Lourdes, Belinda, Eduardo, Beatriz, Siriaco, Ricardo and Potenciana, Alejandro and Asuncion, Franquilito, Jose Ramir, Rosemary, Restituto and Marita, Felix Sr. and Paulina, Felix, John, Oscar, Alvin, Magdalena and Alfredo, Irene, Virginia, Emilio, Rodolfo and Lourdes, Rodolfo Jr. and Julieta, Eliza, Marie, Angelo, Ruben Sr., Olivia Clemente, Rita Restituto, L. Ricardo, Reynaldo, Amado, Clara, Josephine, Melanio Senior, Pompeo, Adelaida, Ramon, Nestor, Romeo, Florentina, Maximo, Lourdes, Pasita, Florentino, Joel, Flora, Marvic, Josephine, Danilo, Rogelio, Alan, Leticia, Casiano and Catalina, Angelito, Corazon, Carmen, Jocelyn, Teresita, Monsignor Felicito, Restituto, Maria, Francisco Senior, Antonio, Juan, Editha, Victorina, Elmer, Jane, Erlinda, Patricio, Romeo, Leonila, Victor, Brigida, Conrado Senior, Conrado Junior, Angel James, Engracia, Allen, Gregoria, Crising and Minyang, Francisco and Angelina, Ernesto and Mary Rose, Elvira at Efren, at ding maldang kaladua king purgatorio. Antimurin pu para king kapasalamatan nang Mr. and Mrs. Rani Miranda and family. Mayap. Magsabadu kata kami. Katlung Domingo. Mayap a bengi pu kekongan kapatad kang Kristo. King aldo iti pagmasusyan taya ing Sabado ning katlung Domingo ning karaniwan a panaun. At antimurin ing kanamay aldo ning kekatamung misa novenario para king pamagsadya tamu king kapiesta ning patulunan tamung Indu ning Divina Gracia. Panamdaman taya ing banal nang presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabungay at makabaldugan ning kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors kaniting misa ila pin ding makatuki: San Joaquin Chapel Pastoral Council, Lay Dominicans, Commission on Catechesis, Apostleship of Prayer, Santa Maria Libutad Chapel Pastoral Council, Kalumpang Chapel Pastoral Council, Marcos Village Chapel Pastoral Council, Macapagal Village Chapel Pastoral Council, Mabalacat City Government headed by Honorable Mayor Crisostomo Garbo, Honorable Marcos Jun Castro, Honorable Niño Reynan de los Reyes, Elvira Punsalan Machuca, Mr. and Mrs. Rosel and Lilian Dizon and family, Ofelia Dizon and family, Zenaida Paginto and family, Dr. Florencio Dizon, Mrs. Zenaida Lacson and family. Kambe ding koro, makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, mititipun ta pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Atyu tana pu ngeni, pagmasusyan taya ing kanam nang aldo ning kekatamung pamagnovena para king kekatamung patulunan, ing Divina Gracia. Kaluguran kung kapatad, pauli ning kakulangan tang kasalpantayanan king pangatsu ning Dios busal tamu, sisyan tala ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ika ing tutupad king sabla mung pangaku, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing pamintuan ning angin at ning dayat malat, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing pangakung simpa ning Dios kang Abraham, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a kasalpantayanan keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning upaya ning kekang Espiritu, kitman mo ring pusu ning tapat mung balayan, king kalam ning lugud king metung at metung. Pakiramdaman mo sana reting panalangin a yayampang mi para karing kamag-anak mi't kakaluguran. Dinan no sanang sikanan a kaisipan at katawan, ban agampanan da ing kaburian mu, kambe ning ganap a lugud. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Tinubud ne ning Ginu i propeta Natan kang David. Anyang mikit la, nganang Natan kang David, "Atin aduang lalaki a manuknangan king metung a balen. Mabandi ya ing metung at kalulu ya ing metung. Dakal ya sese baka at tupa ing mabandi. Dapot metung ya mung tupang pabanua tua, a seli na ning bukud mung bandi ning kalulu. Sinese ne iti ning kalulu at meragul yang kayabe ra ring anak na king bale at pakanan ne king pamangan na ampon painuman ne king kopa na at patudturan ne king takde na. Anti ya mu waring anak nang babai itang mesabing tupa. Misan a aldo, dinatang ya ing metung a bisita king bale ning mabandi. E ne buring katatan ning mabandi ing metung kareng sese nang animal. Ing gewa na, ya ing kinua ne ing tupang pabanua tua a bandi na ning kalulu, at iti ing pepalutu na para king bisita nang dinatang. Anyang dimdam nang David iti, mibua ya king mua, at ngana kang Natan, "Sasabian kung matni king daramdaman na ning mabie Dios, sukat yang mate ing lalaking ita. Sukat yang mamayaran apat a ukdu king depat na uling ala yang lunus." Nganang Natan keya, "Ika ing lalaking ita." Anya manibat ngeni, e ne mako ing espada king pibale-bale mu, uling lepastanganan me ing Ginu, at kinua ing asawa nang Uria, ban maging asawa mu. Ngana pang tinuglung ning Ginu, "Gamitan ke ing metung king sarili mung pamilya, ban guluan na ka. King mismung akakit mu, kuanan ku lang asawa mu at ibie ku la king aliwang lalaki, at sipingnan na la agyang aldo masala. Lihim kang dinapat kasalanan, dapot daptan ku king masalang aldo ing sinabi ku keka ban akit na ning mabilug a Israel." Kanita nganang David kang Natan, "Mikasala ku laban king Ginu." Nganang Natan keya, "Pepatawaran na na ka ning Ginu. E ka mate, makanyan man, uli ning depat mung kalapastanganan king Ginu, mate ya ing mibait mung anak a lalaki." Kaybat na nita, minuli ne bale i Natan, at mika mabayat yang sakit ing anak nang David kang Batshebang asawa ning Uria. Menalangin ya i David king Ginu, ban kumayap ya ing anak. E ya bitasang mengan, atin yang bengi na linub ya king silid na, at king gabun ya migkera. Pintalan de ring matua ning palasyu, at peksabian deng mayap ing talakad ya. Dapot e ya mebisang mangan kayabe ra. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan. E me lalako kaku Espiritu mung Banal. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanita, karing makasalanan, matula kang ituru ing kekang kautusan, at keka magbalik la ngan. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Sagipan me ing bie ku, O Dios ku, at iligtas mu ku, ban matula kung ipasyag ing kekang pamagligtas. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ayasahan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilanman. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang mebengi na, nganang Jesus karing keyang alagad, "Tara, dalakit tamu king kangatba ning dagat-dagatan." Inya likuan do reng dakal a tau, sinake la king bangka, sasaken nang Jesus, at delakit de. Atin lang kayagnan aliwa pang dakal a bangka. Dinatang ing tutung masikan a angin, sasapulan ne ning maragul a alun ing bangka. Alus kakatmu ne king danum. Makasandal ne man i Jesus king metung a ulun, king banda nang tauli ning bangka. Matudtud ya. Ginising de ring keyang alagad, "Maestro," ngara, "ala na naman keka nung mangamate tamu ngan?" Mibangun ya i Jesus at ngana king angin, "Tuknang ka," at inutus na king dayat malat, "Tahimik ka." Tinuknang ing angin at mika maragul a katahimikan. Kaybat ngana karing keyang alagad, "Bakit mitatakutan kayu? Ala kong pang kasalpantayanan?" Detangan no ning maragul a takut at kilabut, at ngana king metung at metung, "Ninu kaya iti? Pati na ing angin at ing dayat malat mamintu keya." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Danupan na ko pu yata ot makanyan kong mikibat. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Bayu pu ing sabla, pota bala yu pu, pesaluanan na kung ima kung saling aslam, at ala kayung akwang magmisa ngeni, akung inabit da. Pakilala ke pa mu pu ing sarili ku. Aku pu i Reverend Father Jun Seccion. Tau ku pu Santo Tomas, king balen ning Santo Tomas, at nung balu yu la pu retang pagawaan kabaung, karin ku pu menibatan, karin ku pu tubu. Sikat kami pu king gagawang kabaung. Ngeni pu, nung bisa kayung kabaung kayari na ning misa, lapitan yu ku mu, dinan da kayu. Joke ya mu pu ita. Anak ku pa mu pung pari, magatlu ku pa mu pung banuang pari, king daratang a February 15, kayari na ning Valentine's Day. At king kasalukuyan pu, makadistinu ku keni king siping yung bale, keni king munting tahanan nang Nazareth. Aku pu ing assistant director ning Bahay Pag-ibig at munting tahanan nang Nazareth, keni king Mabalacat. Magadwa na ku pung banuang makatuknang keni king munting tahanan. At e ku pu migaganaka, tutu ku pung pari. Nandin pu, e ku balu nung apansinan yu, mamilang ku kareng taliri ku. King kamatutuanan pu, ngeni ku pa mu pu mekapagmisa keni king kekayung parokya. Karagul na pu. Kasanting na pu ning kekayung parking, ampong balamu, mini park. Last ku pung mipabisita keni king kekayung parokya, nung e ku pu magkamali, that was 14 years ago. Nyang tatauli kung nilub keni king kekayung parokya. Second year college ku pu kanita king seminaryo. Kanyaman pung babalik keni. At ngeni, magmisa na ku. Pero aliwa pu ita ing omilya ku ngeni. Tutal, kakilala yu na ku pu at apakailida na kayu. Nandin pu kasing lulub ku, balamu mimua kayu. Makasimangut ko ngan. O pota pu siguru isipan yu, e mi ya man kakilala ini. Nya pin simangutan mi ya. Ngeni pu maili na kayu. Atin ku pung ikutang kekayu. At sana pu pakibatan ye ketang tutung pakibat. King kasalukuyan a panaun, ikayu pung tau Mabalacat, ing kutang ku pu, magkasakit kayu ba? Kanyaman da yata bie deng tau Mabalacat. Te la makibat. Siguru e la magkasakit. Ulitan ke pu ing kutang. Deng tau Mabalacat, magkasakit la ba? Nyaman da yata bie. Mekad, aminan yu man pu o ali, maniwala ku, minsan karing kekayung bie o mekad king kasalukuyan, mamagkasakit kayu. King panaun tamu pu ngeni, kasakit ing bie, ne pu. Masakit ing kabilian, dakal magkasakit, dakal magkasakit, dakal mangamate. Pila na pung banua ing makanining sitwasyun. Ikayu pu, siguru ami-miss yu na itang mag-celebrate kayung kapiestan ning kekayung patulunan ketang normal. a okasyun. Ngeni, lungub ka king pisamban, kailangan maglista ka pang lagyu mu. Ngeni, munta ka king pisamban, e da ka paluban, nung e me susulud ing face mask mu. Diang king nukarin pang lugar, sitan da ka. Kanita, maka-face shield tangan. Nung alang face shield, e da ka paluban. Ngeni, nung ala kang vaccination card, muli na ka kekayu. Kasakit pu, ne? Kasakit ing pagdalanan tamu. Siguru ikayu pu, mipapasawa na kayung mag-face mask. Aku pu king kamatutuanan, magkasakit ku pung magmisa, magsalita, istung maka-face mask ku. Siguru reng kekayu pu, ikayu, lalung-lalu na reng medyu mangatua na, siguru mabibwisit na la kareng face mask da. O e da palto itang paburitu dang lipstick kareng kumari da. Aminan yu man pu uli, diang maka-face mask kayu, reng aliwa kekayu, maka-lipstick la pa murin. Kasakit pu, ne? King kamatutuanan, e mu naman pu ngeni yan. Maralas yang malalyari kareng kekatamung bie, ing daralan tamung miyayaliwang kasakitan at miyayaliwang kapagsubukan. Mesakit ya ing magdili-dili mung anak. Peglokwan na ka nitang kaluguran mung 20 years na. E ne tininu ing mister mu. Kasakit. Kanita, pane na kang pangaulan, pangaulan. Ngeni, aliwa na ika ing kakaulan na, itang manuk na na. Kanita, pane neng tatalnan ing gamat mu. Ngeni, ing pane nang tatalnan, itang Red Horse na na. Gang nanung gewa mu, gewa mu na ngan ing e gana-gana, pero anggang ngeni, mamagkasakit ko pa king bie ikayung pamilya. Megaral na ka man, pekapanigaral mu man pin. O e ka pa mipasar king board exam? Kasakit. Itang kaluguran mu, kabud-abud na ka mu likwan. Anti na kang babagyuan ning kasakitan at kapagsubukan ning bie. Kasakit? Kasakit pu. King kekatamung ebanghelyung dimdam king aldong iti, dimdam tamu pu at nung pekapakiramdaman tamu, sinake lang bangka, oneng binagyu, pemagyuan da la, digsu na la mu mengalumud, mengasira la reng bangka da. At kabang babagyuan da la, ining Jesus, kanyaman nang matudtud. At nanung sinabi da rening alagad na? O Ginu, o Maestro, ot matudtud ka? Ala kang pakialam nung mangamate tamu? Inya pin pu aisip ku, nya siguru meusu ya itang kantang Natutulog Ba ang Diyos? Because of the gospel that we have for today. Balamu pu karing kekatamung bie, minsan asasabi tamu, kasakit, matudtud ya yata ing Apung Ginu. Balamu yata, e na ku pakiramdaman ning Apung Ginu. O mamarap kung miyayaliwang bagyu ning bie. Matudtud ya yata. Minsan, asasabi tamu pa karing kekatamung sarili, potang mamarap tamung miyayaliwang kasakitan, e ku yata deserve ini. Ot mamagkasakit kung makanini, sisimba na ku man, magrosaryu na ku man. Maganaka na ku man, ala na ku man paglakuan a tau. Ot mangapalyari ini? Balu yu pu, kabang migugunam ku, ayalala ke itang metung a kwentung dimdam ku inyang magaral kami pa king seminaryu. E ku pu balu nung dimdam yu ne ing kwentu ngeni. Pero nung dimdam yu ne pu, kunwari, ali ye pa mu pu ne. Ikwentu ke pu ining kwentu ngeni. Atin pu kanung miinda, dening miinda ngeni, metung lang kalulung pamilya. Ing anak, ume yang mag-birthday. Dapot uling kalulu la, ining ima, mimisip ya kung nanung ibie na king anak na. Nanu kayang regalu ing ibie ku king anak ku, na agamit na kekaba na ning bie na. Dinatang ya pu ing aldo na ning birthday. At inyang ume neng lapitan ning ima ining anak, at inyang inabut, kapirasu ya mu pung papil. "Anak, happy birthday," ana ning ima. Metula ya ining anak. Naging masaya itong bata. At inyang ume na ning ibuklat ing papil a regalu na ning ima na, "Oops! Oops! Kapamu, anak," ana ning ima. Bayu me ibuklat yan, atin yang aduang rules. Bayu me ibuklat ing regalu ku. Mipagamus ya buntuk ing anak. Nanu la pu reng aduang rules? O ining mumuna, tandanan ye pu ining rules a reni ne. Ing mumuna, anak, potang malungkut ka at bisa kang maging masaya, ibuklat me ing papil a yan. Mipaisip ya ing anak, nanu ya kaya ini, ana? O nanu ya pu ing kadua, ana ning anak? Ing kaduang rule, anak, pota namang masaya ka at bisa kang maging malungkut, ibuklat me ing papil a yan. Mipagamus ing anak, nanu ya kaya ini, ana? Yan, anak, agamit me kekaba ning bie mu. Nilipas pu ing mapilan a banua. Ing anak megaral ya. Oneng ketang eskwela da, atin yang akilalang metung a malagung dalaga. Peglolo ne, oneng me-busted ya. Kalungkut na. Dapot ayalala na, sabi nang maku potang malungkut ku, ibuklat ke ing regalu na. Subukan ke pin nung tutu ya. Malungkut ya, kinua ne ing regalu nang ma na, biklat ne. Mipatiman ya. Nilipas ing mapilan a banua. Ining anak, biasa ya, megaral ya, at mekayari yang kursu with flying colors. Panupaya yu pu nung leko king mask ku. Medyo mai-irritate ku pu. So, balikan king kwentu. Me-graduate ya ing anak with flying colors, kasaya nang kasaya. Dapot ayalala na, sabi nang maku, potang masaya ku, bisa kung maging malungkut, ibuklat ke ing regalu na. Subukan ke pin nung tutu ing amanwa na. Kinua ne ing papil, asning kasaya. Kabuklat na, ot melungkut ya. Nilipas ya ing mapilan a banua. Ining anak, mete ya ing ima na. Mangaga ya, asning kalungkut, mangyak ya, asning kasakit a pusu, panandaman. Dapot ayalala na, sabi nang maku, potang malungkut ku at bisa kung maging masaya, ibuklat ke ing papil a regalu na. Subukan ke pin. Mangyak ya. Kinua ne ing papil, biklat ne. Kabuklat na, mipatiman ya. Ngening kutang, nanu ya kaya laman ing papil? Buri ye pung abalu? King kamatutuanan, e ke rin pu balu. Ali, joke ya mu pu ita. King kamatutuanan pu, ing laman na ning papil, sabian ke pu, potang kinumbiran yu kung pasibayu king tutuking banua, king kekayung nobenaryu, karin pu sabian ku ne. Ali, joke ya mu pu ita. Sabian ke pu ing laman na ning papil ngeni. Kala-kalale taya pung ibuklat, ne pu. Ibuklat taya pu nung nanu ya ing laman na ning papil. Kapamu pu, bayu ke sabian, balikan taya pa mu pu itang laman, o itang rules. Nanu ya pu kasing mumuna? Potang malungkut ka, bisa kang maging masaya, ibuklat me ing papil. Nanu ing kadua? Pota namang masaya ka, bisa kang maging malungkut, ibuklat me ing papil. O ini pu ing laman na ning papil. Kala-kalale taya pung ibuklat. Siguradu kayu pu, buri ye abalu? Mipapakaba na ku yata umilya. O sige pu, sabian ku ne. O ini pu ing laman na ning papil. Anak, o, mamangisnawa ko pu, pota mayatake kayu, kasalanan ku pa. O ini pu ing laman na ning papil. Anak, lilipas din yan. Nya pala. Nya pala nyang me-busted ya. Kalungkut na. O ning kabuklat na king papil, "Anak, lilipas din yan." Mipatiman ya. Nya me-graduate ya, asning kasaya. Kinua ne ing papil, kabuklat na, abasa na ba naman, "Anak, lilipas din yan." Melungkut ya. Nyang mete ya pu ining ima, biklat ne ing papil, mangyak ya. O neng abasa na king papil, "Anak, lilipas din yan." Mipatiman ya. Balu yu pu, aya lalaki ing kuwentu nga ita. Uling king panaun tamu pu ngeni, balamu king ebanghelyu, miyayaliwa lang bagyu ding sasapul karing pangatau tamu. Ining pagdalanan tamu, kasakit. Ne? Ring mapilan pu kekayu, atin lang kwalta. Ding mapilan, ala la. Ding mapilan, masaya la. Ding mapilan naman, mamagkasakit la. Antinong sasapulan ning miyayaliwang alun ning bie. Dapot, tandanan tamu pu, kaluguran kung kapatad, ing e gana-gana ngaren, lumipas ngan. Ing e gana-ganang pagdalanan tamu king kasalukuyan, nanu ya pa man yan, kasakitan ya man yan, kalungkutan ya man yan, masakit ya man yan, lumipas ngan. Dapot nanu pu ing mayap a balita kekatamu ngan? Kaluguran kung kapatad, tandanan tamu pu, ing e gana-gana lumipas. Dapot tandanan tamu, ating metung a e lilipas. Nanu ita? Tandanan yu pu, ing e gana-gana lumipas. Dapot ing lugud na ning Apung Ginu, kapilan man e ya lumipas. Ngeni pu, balikan ke itang sasabian ku nandin. Anting pamupus king kanakung homilya, maralas asasabi tamu, "E ku yata deserve ini. E ku yata deserve ing mangapalyari king bie ku." Balu yu pu, atin kung pakibat kekayu ngan. Tutu, e tamu deserve ini. We do not deserve what we have. E tamu deserve ining malalyari karing kekatamung bie. Bakit? Yes, we do not deserve what we have because what we have right now is more than what we deserve. Ulitan ku pu, we do not deserve what we have because what we have is more than what we deserve. Deserve me ing Apung Ginu? Ali me. Sobra-sobra ya pa keka. Kaluguran kung kapatad, tandanan tamu pu, ing e gana-gana lumipas. Dapot ing lugud na ning Apung Ginu, kapilan man e ya lumipas. King katataulian pu, lubusan ku na, malagud ku namang magmisa keni. Malyari yu la pung lawen ding kasiping yu? Sige pu, lawen yu la. Sabian yu karela, "Psst, kapatad, nanu ya man yan, tandanan mu, lumipas ya rin yan." Dapot ing lugud na ning Apung Ginu, kapilan man e ya lumipas. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa a mibuklat kekatamu king pasbul ning alang anggang bie, kapamilatan ning pamitubud na keti sulip king sulu ning katutuan at bie. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king pamaningat at pamanese karing memalen ning kayarian ning Dios keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang miyembrung atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela at mabibie la king sala ning tune lugud at pamikakaintindi. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngang makatipun keni king lugud nang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub a maglarin karing sarili tang kasalanan at manakit lugud bang makagawang dapat kapanarian para king pamikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming atsu banua, bustan mung king sulu nang Kristo, tanggapan mi ing kekeng kayadwanan at bilang kapasalamatan, mitmung kababan mi no man sanang ayaslagan king sala ning kasalpantayanan ding kekaming kapatad, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakaluluan mu ring kekaming kamag-anak at kakaluguran, para karela yayampang mi ya iting sakripisyu ning kapurian, manana sanang deting banal a ayin, akamtan da para karela ing kekang kanuanan, at idala ro sa king tula ning alang anggang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu, at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabeng alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, iking panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang mengayaw na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang alagad, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sang kapilan kekayu man. At keka antimurin. Ngeni pu, ipakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Kareta pung makasadyang tanggap king banal a komunyon, magpila tamu pu king libutad at mingatbang outer lanes, at panayan tala pa mu pung makatalakad ding makalukluk karing arapan tamung luklukan bayu tamu pu talakad. Papanatilian tamu pu ing physical distancing. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ikeng tinanggap kareting banal a misteryo, ipanalangin mi la ring kekeng kamag-anak at kakaluguran a binye mu kekami king lugud. Patawaran mu sa ring karelang kasalanan, ipagkalub mu karela ing alang patanat mung pamamatula, at antabayanan mu sana kekaba ning bie ra, angga king aldo potang ikami, kambe ring sablang sinuyu keka, makapagsaya kami arapan mu, manggaman king alang angga. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para karing mapilan a kapabaluan. Karing balang proyektu at aktibidad ning kekatamung parokya, ing pamisaup-saup king pinansyal a aspetu ing metung karing bage a kailangang gampanan. Uli na pu niti, pasibayu keng lalapit kekayu king kapamilatan ning second collection, Ding malikum a pondo, maglayun lang sumaup pinansyal karing aktibidad at kapagmasusyan king daratang a fiestang balen, at karing proyektu a makasaup king ikasulung ning kekatamung parokya. Dakal pung salamat, at ing Dios ya neng balang mablas king kekayung kayapan. Ing bisita tamu pung pari kening kanam nang aldo ning kekatamung misa nobenaryo, parangal king Indu ning Divina Gracia. Ya pin pu ing Assistant Apostolate Director ning Bahay Pag-ibig, Home for the Aged at Munting Tahanan ng Nazareth. Alang aliwa nune pu i Reberendo Padre Jun Siccion. Dinan taya pung mayap a oras. Among king lagyu na pu ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Yu Lacap, ing Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Fiesta Committee 2022, at ikami ngan pung memalen keti king parokya na ning Indu ning Divina Gracia, pasalamat kami pu king panaun a dinake yu kekami ngening kanam a aldo ning kekaming nobenaryo. Pasibayu pu among dakal pung salamat. Bukas pu, January 30, 2022, Sunday, ding sponsor, ila pin pu ding Mabalacat Parish Youth Ministry, MAS, COMI, SOCCOM, Santo Rosario CPC, Santa Ines CPC, Little Baguio CPC, Pelco 2, at Mother Butler. Ngeni pu talakad tamu ban ikanta ing Alma Redemptoris Mater. Bayu pu ing tauling bendisyun, pasalamat ku mu naman pu king kekayung pamangumbira king kekayung parokya. Dakal pung dakal a salamat at mekapagmisa ku king mumunang beses keni king kekayung parokya. At king katataulian pu, tandanan tamu pu, nanu ya man yan, akalingwan da ne yata. Nanu ya man yan, lilipas din yan. Dapot ing lugud na pu ning Apung Ginu, kapilan man, e ya pu bitasang lumipas. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing kekatamung misa meyari ne, ume kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Pagmasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasaiyo. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kaming sumunod sa landas mo, taglay mong kariktan at kababaang loob. Mariang ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos at kalooban ng Diyos, kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dinggin, Ina. O mahal na Ina, ipanalangin kaming lahat at turuan mo kaming maging tapat. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kaming sumunod sa landas mo, taglay mong kariktan at kababaang loob. Mariang ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos, kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dinggin, Ina. Tanglaw ka ng madilim na daan namin. Taglay mong kariktan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos, kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, tunay kang pinagpala.